Kuri uwa gatanu, amagenekezo ya 17 Ntwarante, nyene umukuru w'igihugu c'u Burundi yarakiriye uwurongoye urwego nshingwabikorwa rw'ibihugu bigize Ubumwe bwa Afrika, akaba ryari n'irya mbere ashitse mu gihugu c'u Burundi kuva agenwe muri ayo mabanga. Uwo mwubahwa Musa Faki Mahamat yarakeje cane nyene umukuru w'igihugu c'u Burundi ku mbono afise ku gihugu, igaragara cane cane ku bikorwa vy'iterambere bikorwa na leta y'u Burundi, ku kigoro ko gutsimbataza intwari ibereye, kurwanya ibiturire n'ibindi, bene ku ntambwe igihugu c'u Burundi kigeze ko mu gutsimbataza amahoro, aho yiboneye yuko amahoro asasagaye mu Burundi. Aranakeza cane avuga ati utumbere igihugu c'u Burundi nico gifata iya mbere mu kuja gusahiriza ibindi bihugu mu bikorwa vyo kugarukana umutekano. Baragarutse cane kuri ico kibazo c'umutekano muri rusange muri Afrika, haba mu bindi bihugu nka Somalia n'ibindi, na cane cane ku kibazo c'umutekano muri aka karere k'ubuseruko mu gihugu ca giharanira intwari ibereye ya Congo RDC, aho nyene umukuru w'igihugu c'u Burundi, nk'usanzwe arongoye ishirahamwe ry'ibihugu vyo mu buseruko, yasavye cane yuko ubumwe bwa Afrika bwoshigikira inteko zo mu karere ziri muri Kongo kugira ngo zifashe mu bikorwa vyo kugarukana amahoro biciye mu kigega c'amahoro c'ubumwe bwa Afrika, le Fonds pour la paix. Baraganiye cane kandi kucerekeye ikibazo c'ugwaruka, aho nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yashinze intahe ingene igihugu c'u Burundi kiho kiratera imbere kubera ugwaruka, biciye mu migambi myinshi, haba umugambi PAEEJ, haba amakoperative ugwaruka rurimwo, haba ingene gwitwararika cane ibikorwa vy'iterambere, eka bikanatuma n'amahoro atsimbatara, kuko iyo ugwaruka rutari mu bikorwa usanga kenshi rwajuragijwe. Rero yaremeye yuko azotanga n'integuro y'ibikorwa n'imigambi yokorwa n'ibindi bihugu, kuko murazi yuko aho inama iheruka kuba ihuza abakuru b'ibihugu n'amareta y'Ubumwe bwa Afrika, yajeje umukuru w'igihugu c'u Burundi kurongora umugambi w'ugwaruka, amahoro n'umutekano. Muri iyo ntumbero rero azoshikiriza integuro c'imigambi n'ibindi bihugu vyo kwisunga, bifatiye akarorero ku gihugu c'u Burundi, aho tubona yuko ivyamwa vyamaze gutangura kwibonekeza. Baraganiye kandi muri rusangi n'ibindi bibazo bihanze Afrika vyo teza imbere Afrika. Baragaruka cane cane ku kamaro kuko ibihugu vya Afrika vyofatana mu nda bigafashanya, kugira ngo kuko iterambere rya Afrika rizova ku banyafrika. Umwubahwa Musa Faki Mahamat asanzwe arongoye urwo rwego nshingwabikorwa rw'ibihugu vy'Ubumwe bwa Afrika yarashimye cane umwanya yamaze mu Burundi, ingene bamwakiriye, ariko arashima cane n'ukungene yashoboye gushika hagati mu gihugu, aho yakeje cane nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi n'Abarundi, yavuga ati Uburundi mwarahezagiwe. Yariboneye ingene Uburundi butotahaye, arabona inzuzi, arabona imirima aho yagiye araca. Aragaruka kuri rya jambo nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yama avuga ati iterambere ry'u Burundi rizova mu bikorwa vyo kurima, kuko isi y'u Burundi ari isi rimera, Uburundi bwarahezagiwe cane. Aratera rero intege Abarundi muri rusangi yuko twobona ikirezi twambaye uko cera, kuko ko yasanze igihugu biri hake mu bindi bihugu, ari igihugu gifise imvura, gisa neza, kitotahaye. Rero uwo mubonano wasozerewe baganira neza, biyemeza kandi ko bazobandanya bashigikirana mu bikorwa vy'iterambere mu Burundi no muri Afrika muri rusangi.